Halo guys, hari ini aku kedatangan paket baru lagi ya guys. Apa isinya ya guys ya? Ayo kita buka. Ini tadi sudah dibantu buka ya. Ini tinggal dicopot kayak gini. Ini kira-kira apa isinya? Ini bukanya nggak susah ya guys, soalnya isolatif. Oke gini guys, kayak gini. Ini diecast pesawat Airbus 330 guys ya, kayak gini. Ini buka di sini, tapi masih di selotip. Guys, kita buka dulu. Kayak gini pesawatnya. Ini ada rodanya. Kayak gini guys. Kita buka dulu. Kayak gini. Ini ya guys ya. Terus di sini ada standnya juga. Ada rodanya 3, sama ada tempat standnya juga ya guys ya. Kita lihat dulu. Catnya ini diginiin dulu, dimasukin ke lubang sini, terus ditarik ke depan. Giniin. Terus kita pasang roda dulu. Rodanya kayak gini. Kita pasang. Gini ya guys ya, kayak gini. Ini kita taruh di sini tempat standnya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video lainnya. Dadah.